So, sport eile in slum an rugby agus tá Ó sa I Laoch an Rabo direct na péir de léir agus cían sé sin go méid ar an sláán ágáil arís le Bhrian Ó Drisceoil. Is le ceart é Bhrian Ó Drisceoil nó mars fear aithne bud. Comparison de ba mé faoi bhrán go mór mar is bralam bud. Agus an rud faoi bud bhí sé crua. Bhí an bud anna crua agus bhí sé sásta seasamh suas agus bheith láidir agus dulasteach in áiteanna nach raibh céine. Agus in nuas ar an obair halaí anamh bhí sé aonach ar an ionsaí. Bhí sé có sláin sin go raibh sé dachar gráim a bhreith ar fud. Agus really, léiríonn an las anam sin bad an tábhacht atá fáíocht. Agus léiríonn sé chumá cé go héascas tá sé cuma éireach a chuir an rugby. Agus, but ní étá sin dhéanamh leis an sport is fearr an féin an amont. I mean, truck a lads le batí mór ag buail a láthair go óir clé. An ra gaith faoi sin. Ach dar níor chuirdim bheith ag spiocadh.